Bwswk nangkha, omo tini swk jorawi 7 din nangkha. Paironi joto porinai bodol bai chwng oro baksa kwnwi kwtham phaiwi, baksa tini phai hai khe khwna thango, bo hai khe khaite khaite twlwk twlwk khaiwi ni chwng tabuk jora pairok lai kha. Tabuk complete wngkha? Tabuk complete wngsoya kho, tei chini oro chini o ageni Langi tei Tising hondi tei dum omo Chokhai khu hondi botorok chwng teibo khasi lainai kho. Boni bisingo chini Gairing o chini culture no twiwi ri rok chwng ta phunuk lainai kho. Omo khe chini samung kwbangma ni tei kisa kisa thepajaknai tongkho bo chwng sarwi ni simi kheno bono complete khainai kha. Norokni Jamatia Student Association norokni naharmung tamoni bagwi norok omo Gairing aswk khe tangna nangkha, naithothok khe tangna nangkha. Tei norokni bwskangni bagwi tamni naharmung tongnai obo je tangmani bagwi? Chwng Gairing tangmani khe tabuk omo haini chini je ageni raida culture no twiwi bai kwbangma no kok thangna ha. Chini je Gairing hwnwi bumung phaima sano chini Gairing kwrwi kha wng tongma ha. Haini bagwi chwng chini Jamatia somaj ni chwng khalaiwi chwng chini raida kanmung chumung se chini ageni takmung rokno twi phunuknai hinwi ni chwng chini culture no twsanai hinwi ni chwng tabuk chini buiso ter bwrwngno chwng Gairing tangwi chini joto chini Tripura hani bwsano phunukgani hinwi chwng Gairing tangwi. Norok bwswk bisi rokno romwi nai o Goria mela khaijagwi tong? Bwswk rok kakha? Goria mela bwswk bisi no khaijakmani khe chini ha hoda tabuk jora tei 435 khipi ha hoda chwng tei 433 khipi palai phailai ha. Omo hai khe ni chini khaijak tei khaijak tei 2009 o chini Jamatia Hoda Student Association khlaiwi songsajak. Boni yagulo chwng chini fresher meet khaite khaite chwng chini culture no bo twsanai hinwi tak bai chini je oro chini Pitra kami o bo chwng kaisa Gairing tango. Boni yagulo chini Sukchima kami Omorpur oro bo chwng Gairing tango. Bo hai khe tak bai chwng aste bosor o chini Gairing tangmani samung cholai tongo. Omo bo thai wngkha mung? Omo wngkha Pitra Udaipur Kumar. Narwai okra rok sabo sabo oro tini manjak phainai? Narwai okra chini oro phatar hasteni phainai tei chini oro chini hodani leader kotor kotor borok phainai. Tei oro party ni borok phailiya chwng tei agi no hamya tabuk election ni bagwi chwng kebo no bo hai rokni bagwi no hamya. Haini bagwi chini oro baire ni borok phainai tei chini hodani borok tongsinai nogo. Tini ni norok to kaisa volunteer bai hinman kha mela ni committee. Je aro jaga je baniya khlainai rok, dogan achuknai rok, Tiprasa wngthung, kubuni bosong wngthung, wansa wngthung, je omo hai sa illegal babe je banijyo khainai rok, bebsa banijyo khainai rok, baniya khainai rokno romwi mankha hwnkhe norokni tamo borokno punishment khainai? Chwng je samung haya tangwi majaknai rokno chwng omo no khainai, chwng chini hoda ni through tei khe chwng romwi nanai. Tei boni yagulo chwng borokno mungsani yak rok twsaya, mungsani khaiya. Chwng susto babe borokno chini volunteer room tongo. Or jaga chobwi chini prosason bai chwng police ni ain no chwng naya khlaiwi police ni yaphawi jate borokno bahai khe borokni je haya samung khaimano kwchang kwchang khe rohor phimanai, bo hai kheno chwng volunteer room o chongrogwi je dino borokni nesa sarinai, aphuru chwng borokno guardian no habwi rwi. Omo hai tei tini, tei kaisa swngmung, tini ni sal no twiwi joto Tripura hasteni lukurokno, tongkosong lukurokno tini ni sal, tini to, omo, tini belai na mela. Tini mela. Koita simi chengnai? 6ta, 7ta? 6ta ni simi chengjaknai. Joto amchaini Tiprasa hasteni je lukurokno tini tamo kok kwcharmung tani tini ni o tini mela no twiwi? Joto chini Tripura hani bwsarno omono kwchar muchungo. Chwng tini ni je chini mwtai kotor Baba Goria no joto no tiyai laiwi khunu laiwi je sa muchungmani salaijagwi jate chini mela no kwchwng khe naithothok khe kunu deramung kwrwi je hanya samung kwrwi bo hai khe jate joto ni bwskango phunuk laimani bagwi ang joto chini Tripura hani bwsarokno kobokjaknai, joto ni kwchang kwchang khe mwtai nailaiwi khunu laiwi mela nailaiwi kaham kwrwng khe tongbaijak hinwi ang joto mwtai kotor Baba Goria ni thani khunu sawi joto ni bisingo. Boli rok le bophoro khaijaknai? Boli wngkha bo tabukni simi ticket ni time tongo, chwng khwna 6ta ni simi chini mwtai kotor Baba Goria no bacharwani sresta khaijaknai. Khwna phungni? Khwna phungni teisa daiti phano wngnai, chini ha hodani kwbangma okra chakra borokni bwswk daiti bacharwi bahai khe twlangnai borokni. Norok bo student ni? Chwng wngkha kaisa Jamatia Hoda bai songsajak bodol, Jamatia Hoda Student Association ni bodol. Obo gari norok tanglaimani de? Sal bwswk nangkha na tangnani, painani? Chwng oro joto chini oro media sono phai kaham tei lamsogo. Chwng oro Gairing tangmani wngkha chini je mwtai kotor Babagrano lamsogwi chukbar chwngphuruni simi chwng oro phailaimani. Chukbar chwngphuruni simi 6 tarikh o chukbar chwngo, boni simi chwng Gairingno tangwi tabuk jora tei chini Gairingno chwng tini chini siri sitini raidano.